Malawi Today. Amalawi ulendo uja tsopano tatsa ndi 40 days kandi 45 kandi 40 koma ulendo uja ndi umenewu ndithu. Nkhani ili pano lero ndi nkhani ya Vitumbiko Mumba ndi MCP. Amalawi chimene mafuna ndikupempheni nchionera kuti tisamafulumire kuyiwala. Vuto limene lili ndi Amalawi timayiwala msanga. Vuto limene tili ndi Amalawi lili ndi Amalawi timayiwala msanga. Ndikunena izi chifukwa chani? Ndikunena izi chifukwa chonena kuti lerolo ngakhale atola nkhani athu akusowa choyankhula kuyamikira kuti MCP yagoletsa penalty. Akuyamikira kulumphalumpha ndithu ndi chimwemwe kuti apapa nde zachitika. Koma akuyiwala kunena kuti kunali asidikimiya. Kunali asidikimiya amenenso ife tinkayembekezera kuti koma na combination ndina yake izunguza koma zinakanika asidikimiya zinakanika naisi akutere ayi zinakanika. Kunabwera achilima, kunabwera malemu achilima, tizinena kuti malemu asidikimiya, kunabweranso malemu achilima amene anali katakwe panzeru, pachikoka, pakuyankhula, pakugwira ntchito. Zonsezo zinali mwa Chilima. Where is he? Where is he, Mr. Chilima? Anazionetsa nzeru zawo, ntchito zawo zinaoneka, kuchilimika kwawo kunaoneka, mphamvu zawo zinapita kuti. Malifomu za Chilima anaoneka. Ndendi kudabwa lerolo kunena kuti anthu ena ati mpaka na kusangalala kusowa mtende ati koma nde kuombera mmanja ati chanika koma Vitumbiko Vitumbiko. Amalawi mukunama. Amalawi mukunama ndipo tikunama tikusewera. Tiye tizikumbukira za mbuyo. Lerolo ndendi bwera ziwiri zitatu ndi yankho ndikukumbutseni. Anthu awiri amene ajawo anapita mosadziwika bwino aja anaenda ndi mapazi aja. Amene janali amphamvu kuposa Vitumbiko. Koma vuto linanena kuti amene watsogwa chikakhala chitsiru bogi yonse imakhala chitsiru. Mutu kangokhala chitsiru bogi yonse mutu wa sitima ukasempha njanji bogi yonse mabogi yonse amagwa. Kutera kwa achakwera palibe ololani ngimeta atakhala ngero achakwera ndi achitsiru basi obe chimanga tichitire Malawi muno. Muziona funda taganiza ni funso limene anapandikiza nalo kafe maulidi. Kusowa kuyankha ati kumene kuja kusowa zoti ayankhe. Ndele lolo anthu tizikaombera mmanja zopepera zonena kuti ati atenga pangolini ndiye kuti chani. Pangolini ndiye kuti pangolini anali Chilima. Pangolini anali Chilima. Chilima akanatsogola mgwizano meje bwezi dziko lopano pati kunena ndipo bwezi ali moyo. Koma zinachitika zichepetseni mvetserani kondani anthu anu. Achilima anakonda anthu anadzichepetsa anamvetsera. Ndani munthu amene akanalolera kale munthu anali running anali vice president by then. Nkukalola kuchoka mepa jankwapisa nena mpata lowani niyo mufike kumutu. Pamene munthu amama pasidwa mpatayo ologwere ochaba niyo mwesana khalepo koma Achilima adadzichepetsa. Nkukalowa kumene kucha. Nkwapatsa mpata. Malo mwati wakulu akanama mumvera ameja podzoti uyu ali ndi experience. Ndi ujatu. Ndegenda kagwera kokwitima. Luso nzeru mphamvu chikoka chani zonse tinakakwirira kusipe. Lero nde mutuze za Vitumbiko Mumba. Dai Vitumbiko Mumba ndi pangolini. Mukunama atu inu. Mukunama. Ine nimaona ngati Amalawi mwina mwake mupemphera tipemphera kunena kuti Ambuye Vitumbiko Mumba ndi mwana asaone zimene ona Sadikimiya ndi Chilima. Chifukwa uyu ndi pusipusi amene ampangayo. Anthu ampanga pusipusi mwana uja. Kutaka amene nje kudzango wina pameja mwatsoka atu koma tineno mwatsoka. Komanso sinimakulotaso kuti MCP ngawine. Koma zitachitika by mistake. Amene uja alibe nthawi imene pacha sazakhapo position imenechi. Yalephera anthu akulu mphamvu za wanzeru za chuma cha achina Sadikimiya. Alephera kukhala running mate wacha kwera. Alephera kukhala vice president wacha kwera. Ndakakwanise Vitumbiko Mumba. Kapena akakwanitse 14 nzake wa Niki. Kutaka ku position manager ndi Niki wapangisa bambo yake aja kuti ntenge nuti zibera limodzi. Kodi ndama zanjanje zinapita kuti
njanje yekusanje imapangidwa ija injama zake anajenda mesa ndi niki chakwera ndi vitumbiko mumba mungatiuze chana mala chimene ife tayiwala ife sitima iwala atu vitumbiko mumba ndi niki chakwera sugar amatanga matraka ya sugar kumatumiza kunja ndi niki chakwera nkumaka amanga mwenye amene akusunga sugar wawo muje mu warehouse mwawo what's that zonsezo ife sitima iwala izi zama passport zikuvuta ndi niki chakwera ndi vitumbiko mumba amapange alimodzi zimenezo amalawi zabiti maziwa kumati masanka kukhala chete ndelero mukamatuza kunena kuti pangolini utumeja pali pangolini pamene palibe pangolini ndi 0 pa 10 amene unja asamale akadaliya kuti apo tiniki ndinzanga timabeya limodzi azampititsa niki atanga na kumbali anthu ache ndoyipa mwana mbuwu make mbuwu sikuti niki angakhale wabwino bambake kukhala woyipa osatheka zimezenza kumtundu ndendi mafuna ndinene kunena kuti ife tikukumbukira china chilichonse lero tikuima panzira mafuta koma ana akapusitsa anthu kunsanje uku ati mafuta ngambwingambwi a Moses Kunkuyu mafuta ngambwingambwi lero ngambwingambwi ya mafuta ikuoneka amati sitima ikubwera ikudutsa ukuyatenga mafuta lero akudutsa kuti mafuta ali kuti kodi njanjeje nali ngobwesa ngambwingambwi wa tsiku limodzi uja osamatipeperetsa Malawi ndife anthu amene timakumbukira mafuta amene tikudutsa mowa tisiyeni tione kuti Mulungu atithandiza bwanji osamatipeperetsayi ndimafuna ndipemphe atolankhani athu anyumba za ulutsira mawu inuyo ndino ankhala pakati ndithokoze kaye choyamba sana kupemphera Brian Banda ndazinzanu nonse what current ya last Sunday munayankhula kuonena kuti mtundu wa Malawi okumva anamva osamva asanamve komanso mtundu wa Malawi unakuyamikirani koma musamapange beyond chifukwa mkango pangolini ndi ujeni vitumbiko mumba inuyo kumbukirani zimakhalira vitumbiko mumba kandi nzanu kaya sinzanu koma zina mukuzikumbukira zimene khala kupanga amene uja mwauza Malawi zoona chifukwa kachemeredwe kamene mukuchita kaja kakhoza pangisa munthu wakumudzi amene munthu wake sumasata bwinobwino zochitika mwina ukamulakwitsa ukavota zimene samayembekezera vitumbiko mumba mwina adukapena pang'ono mwina akanakhala kuti iye ndi presidential candidate tikananena kuti adzakhala ndi mphamvu koma running mate ulo ku Malawi ndidza kwa yetu ndinde bwana wa president ndi running mate taona Malawi muno achilumba anathera pati anagwira ntchito Malawi muno achilima anagwira ntchito popeza kuchipandi kumakhala maduli ananda jamuna anangoti mutu dio pamene paja kumatsintha nkhope ngati akusanduka kuli kunyasidwa kuti koma mtengadi uyudi ngakhala mwa zipanikiza kusekerera kunanga ndipanga bwanji anthu ngati amene ndanama muononga president kumadana ndi vice wake so mukanena za vitumbiko mumba akuchepa amene uja kandi kutaliso kwambiri ndimafuna ndikupempheni kunena kuti tiyeni tikambe zomanga Malawi atolankhani athu ndimafuna ndikupempheni kunena kuti musamaombere manja zitsiru ndaizira kuomba manja zitsiru kumukwazi potoza anthu taona anyena achitsiru amakaphika zitumbuwa kunchinji yacho zichani zimezi asilikali alimaima amene pacho sijazunga ndama zaboma zimezi chazo vice president kubaka peseka mepeja kukhala kumaphika ati zitumbuwa chani kampeni manga panga amaiko usi yotibwa ndiye nkumache mina kapena amaiko usi angatani ineni mafuna ndikupempheni tipatseni direction yabwino tiuzeni Malawi chisankho chili manja mwathu inunso chisankho chili mtima mwanumu chili manja mwathu koma osasokoneza anthuyi palibe chimene angachita chitumbiko mumba uzasenthisa dziko no palibe akanakhala kuti iwo ndi presidential candidate running mate achakwira ndipo mukanadabwa zimene zikanachitika koma osati iwo aja kukakhala running mate akatenga kuti kodi mesa anatuluka kuneki kutuluka kuneki usonyeza kuti waja zakanika kuli moto lero anthu aja alowetsa kumenya mwamtendere poti ndipusipusi akwapangira ucha ndemba akadzafika poti mwina mwatsoka lawo nanga tineti mwamwayi koma mwatsoka la ife awina iwaja mundiuza kuti avitumbiko mumba adzakhala ndi mphamvu ngati amachinga ndi kuwina ku constituency komwe mumapanga chipongwe chimene chicha mpaka na ku court wati mo kuti akakhale vice president achimwendo Banda akaka kupanga sacrifice anthu anzawo aja ali kutiko mukuona ngati kuvomera kuti anguvomera mosangala amene ndi zolowere kudyere mwana zimene zili pamene paja ndipo uthenga wanga kwa vitumbiko mumba mukhale mosamala musatambalale imene ndi MCP simachezayi mukhale mosamala
chifukwa ineyo sindikuona kunena kuti zimezi apanga kuchokera pasi pawo pa mtima nkuvomeza kuti diye bora imwe akungotsata kena kake kamene kali mwa inuko koma zazikuluzo nzowapweteka iwo. Nde ndimafuna ndiyankhule kunena kuti zimene zayankhulidwazo zakwanira, tisiye na amalawi chisankho tipanga tokha tikudziwa chimene tikuchita, ende munthu amene akuzasankhidwa pa 16 mulungu wamupanga kale point, ife tingotsala kudzakwaniritsa koma osatiuza zonena apapa ndendi pangolini panali pangolini pamene pacha pangolini anali Chilima, ife timanena pangolini anali Chilima ali kuti nde musatisokoneze. Koma uthenga wanga kwa Vitumbiko Mumba, musatambalale, imene ndi MCP inunso mukudziwa anthu ati chete musaone ngati achita chete ndinu kuti choka pasi pa mtima wawo, anything can happen. Anthu awa si anthu abwinoyi. Amalawi tiyang'ane maso athu tidzuke. Ndiye mwayi Vitumbiko Mumba imweyi inzanse za njanje uko kusanje njanje imene ndiye uja ndi Nick Chakwera. Anthu mukudziwa zimene zozo. Ona zimene wapanga pakati pa mwamwenye mukutali shuga kumatrusa inali dira yanje ndi Chakwera ndi Nick Chakwera. Ndeno tisatengeke kunena kuti ati running mate mwini film ndi president iyo. Palibe chimene Chakwera angasinthe leroyi. Chakwera atodzamuza Vitumbiko Mumba dzuwa lilinga ndakuyimika unali ni mulandu. Uziendera ku court sugyaso ntchito nitenga chimwendo banda. Anganene kuti ayinda ndani anganoti ayipopeza MCP simatenga anthu akunja imafuna inyaka mkati momwemo. Nde musatisokonezere dzikoli kuti ku Mulungu wakonzeka kulipangaso modi dziko la Malawi mudi bwinobwino kuti mwina mwake anthu tipume zimezi kuchitika. Lero lati kugula dzira 600 kwati. Lero munthu kukhala ndi 10,000 ulibe ndalama ilibe ntchito imene yoyo. Ife ndi amphawi itu kuti makao tikamayankhula zimakhala kulira kuzimvera chisoni moyo ukupita kuti kuona nyumba kalwa mukutuluka chenche mamoti nyumba mukatuka dzakudya fungo labwino dzakudya lero fungo dzakudya zinapita ndabutalika. Nde mukamatiuza zinthu zanu zachibwanazo aife mutisiye tidziwa tokha chochita chidziwe mchipande powumola. Ndithu nkhani imene mafuna ndiyankhule apa mosakuwikana zimandipweteka moti ndimamva kupweteka koma ndimaso kodi ndiyankha manje ndikuona kuti mukupiriza pangolini wachani apa Vitumbiko Mumba ndi pangolini muzamona pa 16